Tubuh iya bebulu beketu baka Bigfoot lah senang cerita. Baka Bigfoot. Tang pala iya kada pala katak, pala katak betanduk baka ke peda. Mata merah. Tu sama ga utai ke dipeda iya ba babas tu tadi. Babas tu kurang kitai ba menua kitu tu sawit. Okey, iya explore agi sawit. Sama ga baka tu. Ha. Iya madah mirah tulik uh, gaga asu mirah mata iya tuan ke. Nah sigi mirah yeah. mata utai nya peda iya. Mm. Hmm. Kerana utai nya selalu ngagai orang mayar orang asu ne. Pasal orang asu meda mata mirah. Ti lebuh ke ujan nyala. Oh ya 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 ya. ya, ya. Boleh jadi sida iya tu. Hmm. hmm, hmm. Bercerita malam Betusi jerita antu Ngasuh nyeregu Ba baruh pun kayu Senayau nyeregu Taja enda dipeda iya sigi bisi ditu Anang nuan nangi besampi dalam ati Anang takut anang lari kitai semina bekunsi Senayau nyeregu Senayau nyeregu Senayau nyeregu. Ok, begulai baru kitai ba dalam Senayau Nyeregu Podcast untuk episod ke 12. Oh, jauh dah. Jauh dah pejalai. Jauh pejalai. Senayau Nyeregu. Terima ah. kasih ngagai kita semua ke semampai ah, follow. Follow pejalai kami dua ya mm-hmm. ari episod 1 nyentuk ke episod ke 12 tu. Teruskan menyokong. Ni nemu sampai episod 100 kini. Oh, episod 100. Okey, sebenarnya itu aja. Okey, sebenarnya itu aja. Keluar. Keluar, sabar kita au. Oh, nanti kita ke jauh-jauh. Sabar kita ke jauh-jauhnya. Akan datang bisik kami dua akan keluar daripada posisi kami dua ah, tu. Ya. Tiba. Okey, jadi untuk minggu tu Ah. Aduh, ni kita kindu. Ya, lu bedau bisi ke ni? Laki baru. Laki baru Minggu ga. tu, Ah. episod 12 tu laki baru. Aduh, lelaki menguasai podcast sudah tu. ah. Nah ya, lelaki Ah, Beturut beturut ga lelaki tu dia tu. Au. Ke bisi musim nak seko. Engkau kini. Start hari siapa? Start lelaki ni. Start hari paka. Start hari paka. Ah. 4 sampai 12, episod 12. Akai, ni kita kinuk bah. Okey, Okey. jadi, Madek, siapa tompo? Ah, Apa temuai tu? Temuai. Asal ngelala ke ayam empu lah. Ah, Okey, nama Ah. di Kangau? Nama dia Ken. Ko ya, Okey. kita bisi Ken. Ken. Kita. Terima kasih bro Ken. Sama-sama. Okey. Boleh madah hari ni penatai nan. Ah. Okey, Penatai asal. asal aku hari Semanggang, Sungai Okey. Tengang. Okey. Hmm, hari asal penatai aku. Alright. Hmm, hmm, Jadi berapa itik cerita kat dikongsi dengan kami dua ini? Tiga dulu. Tiga Oh, dulu. tiga lah ni. Oh, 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 adik dia sini nyebut simpan. tiga dulu. Mayuh kat bisik patut tau. Okey, jadi um, entik kita minda bisik utai baik nombor depan tau. Hmm. Tu lagi kita bantai. Ah, lagi kita bantai. Laban bro Ken tu ia bisik kita mana pengelandik dalam melukis. Ya, melukis yang kena Ah, barang-barang barang-barang tu. Lagi kamera kita apa nemu semua lah. nama tanya lagi kita nemu. Ah. Okey, right. Jadi laban aku si udah mendak utai lukis tadi. Mm-mm. Utai lukis tu adalah utai yang ke ditemu di peda orang. Di peda orang. Ngau di peda yang pu Hmm. Ah, Saya lah. aku minat ngelukis aja. Oh, Ah, yang yang lukis. lukis. Ah. Ah, ya tu berkerti tidak uh, polis tu Untuk interpret nama tadi Betul. peda orang. Ah, betul. Untuk interpret dalam bahasa Iban ni. Ah, ketika pergi buat. Menggambarkan. Ah, menggambarkan. Contohlah sanuk tu bisik Hmm. temu ngotai tu betul betul ia menggambarkan. Menggambarkan. Ah, ya melukis tu Lagi- rupa bentuk ya berkemi. Ah, lagi kita sama-sama muda Okey. okay. si lukisan dia tu kita ningai bercerita. Cerita. dulu. Dah ready? Ah, dah. Okey, kita berengkah ngot cerita pertama. Okey. Cerita ke terubah tu. Ti nitih kita nembiak tu nadai ingat ke lepas umur kita lagi 5 tahun. Ya. Lepas cerita tu tadi jadi tahun 89 bah Sabah laban nitih apai ku gawak badin. Hmm. Okey. Logik ya. Nembiak tu yang pun memori kita nak tentu ingat ke semua utai terjadi. Betul. Eh ke ngasuh aku ingat utainya uh, nyentuk ke saya tu ngasuh aku ingat ke ceritanya laban utainya nyelait nar pada aku. Okey. Cerita ya jadi pada dia pada agak. Hmm. Jadi tahun 1989 Hmm. nitih ke apai ku gawak bah Sabah tempat ya bah KK Kota Kinabalu. Oh. Bah Kota Kinabalu. Jadi uh, kehidupan yang orang madah penghidup kitanya normal bakal selama biasa. Hmm. Tang. Kami ukai diau ba quarters, kami diau ba siti maya nya taun 89 bedau bisi quarters rumah-rumah papan maya nya. Rumah papan baka nembiak bukai normal main baka biasa baka selama baka nembiak bukai normal. Udah nya uhh nyu lama-lama nyadi indai aku tu tadi uhh ngelala orang ba tempat nya tadi. Ngelala orang ba tempat nya. Nyadi uhh maya sida iya tadi udah rapat nyu ngelala aku mega orang ba dia. Uhh bisi uhh siti rumah, rumah nya tadi. Orang tuai diau dia, dua iko. Dua iko, dua diri menyadi. Ku enda nemu sida inya tadi, dua inya menyadi tadi udah belaki ke bedau nya, ku enda nemu cerita nya. Oh, indu lah. Indu, dah tuai udah. Mensia ukai antu, mensia. Tang dah tuai. Ya, nenek ku ngangau dua iko nya tadi. Laban nya dah kala apai indai kitai dah, kelebih agi indai ku rapat lah sida ke indu. Jadi enti duai pulai ari pasar tadi. Uhh Mau ikut nenek tak ku iya laban rumah nya begantung maya nya rumah papan nya. Kira ke quarters maya nya kelia lah. Begantung. Ku meda ari baruh main ba luar ke nya mau ikut nenek nyadi niang indai ku tu tadi. Deka enggau ku iya. Alai meh ku iya. Nadai ga indai ku tu tadi baka nagang-nagang nadai. Nyadi titih nitih meh aku turun ke baruh ke nitih duai iya. Nyadi ke. Terubah nya nadai ku iran ke utai nya tadi. Laban tu perengka barang ke satu objek nya orang madah. Kuda utai utai kayam kuda tang dah hancur. Dah hancur. Dah hancur utai nya. Uhh ambi iya dulang, dulang ke ni kitai ngangau dulang tadi. Uhh. Tray, tray, tray ko kitai. Anggap ke baka nya lah utai nya tadi. Nyadi ambi iya laban utai kayam kuda nya tadi. Dalam dalam uh, dulang tauka tray nya tadi. Oh. Aku tu ingat ba rumah tadi nama utai nya. Engka iya baruh, aku pun ba baruh nya ga duduk duduk entap dia meh budak-budak. Oh. Nama ti tu aku. Meda kaki kaki kediri, pala kediri utai nya tadi. Tambah mega kuda nya tadi bisi mensia nya tadi duduk ba dia. Oh. Ha, sama pecah ga baka nya. Jadi Jangan kacau ke ambil eh kain ku enda ingat kain nama kah. Tutup dia uhh utai nya tadi. Dia jangan kacau ku iya. Uhh nyadi iya agi dapur duduk meh changu changu ku dia. Udah nya ku enda nemu nya berapa minit enda ke nutup nutup utai utai main nya tadi. Ukai ga tentu antu tapi kita nyu becerita ke satu objek oh, yang pelik, pelik jarang bisi orang ngasai ke utai tu tapi jarang ditusi orang lah tu. Enti kita ngiga mesti bisi orang mega tu. Ya ya. Okey. Udah nya iya datai baru dangkat iya. Nadai ku ngasai nya lebuh budak-budak. Oh. Kitai tu nemu mainan, oh mainan kitai. Oh. Pengelama-lama sebedau laban kami diau ba Sabah suba ba Kota Kinabalu tu 9 taun eh 9 bulan kami diau din. Oh. 9 bulan. Baka nya lah pengidup aku datai ngagai rumah ini nya dua iku nya tadi dua diri menyadi nya engka diatu udah nadai sai ku. Jadi udah main meh ku. Lebuh enti nya utai main nya ari ari tanah nya tadi dalam bebentuk kuda ti nya tadi. Jadi main main meh nadai ga tentu ka main utai nya enda manah utai nya. Ya udah nya uhh main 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 ke nya pulai baka selama lah aku. Tengah hari pulai meh aku ngagai duai ngambi aku udah duai bejual ba pasar nya tadi dalam urung pukul semilan baka nya ngambi aku pulai. Tengah hari pulai meh aku ke rumah. Baka nya ga aku empu uhh life nya tadi nitih ke ini tadi. Okey dipandak ke cerita ke cerita nya tadi tu nyelai ga. Uhh baka selama aku nitih dua iko nya sekali tu siko menyadi ke tuai. Nyadi menyadi ke nemu enda nemu sida nya menyadi berapa iko menyadi ke tuai nya tadi. Jom ikut nenek ku iya. Ikut baka selama nitih ne. Datai ku ba rumah nya baka selama ga iya nutup kuda nya baru. Aa tu sebedau iya muka kuda nya tadi chechanguk chechanguk baka nya aku duduk uhh nama nya ku meda siku nya bisi din. Ke nombor menyadi ke nombor dua nya tadi bisi din. Normal budak-budak budak-budak eh bisi din eh. Udah nya uhh ukai nya iya tadi. Meda menyadi ke tadi ke nombor dua tadi reti tadi anggaplah iya menyadi nombor dua laban kita enda nemu menyadi berapa iko. Eh naik aku nyu malik agi dapur kin rumah papan ga. Eh aku jadi enti baka kitai dah tuai baka tu asai aku nanya tua asai aku. Eh nenek sapa yang tadi tu? Ka munyi nya utai nya ke ngasuh aku ingat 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 sampai ke diatu aku ingat. Laban nuan meda iya ke siku nya tadi. Senayau siku nya bisi ba dapur din. Baju ke sama ga. Dahai ba depan. Ba depan. Eh ke ngambi aku tadi siku nya tak nyadi tuai nya tadi. Ha laban ngelama tu dua iku nya ke ngambi ngambi aku aram enggau nenek ku iya. Kali tu siku aja. Aku meda siku nya bisi din ba dapur. Ha. Mai mai mai. Dah nya Meda ni sapa nya nah. Bah lah kitai diatu bah lah sapa nya. Haa kira ke baka nya meh kejadian nya tadi. Haa ti nitih kitai normal nadai ulih nembiak ingat utai utai baka nya laban nya pelik utai nya. Haa pelik utai nya. Au iya. Nya tadi nama ai nutup neh. Nutup ngasuh. Ngasuh jantil baru kini. Oh, yeah. Leban asal ya utai kayang yeah, kuda nya pecah, pecah. Oh. Nadai baka kita masuk ke pintu kita, but sisi pintu kita ketok yang kahnya. Oh. Peda aku nya pecah. Oh. Ha. Jadi udah lama-lama ya buka. Mana baru te, ha, mana baru tanya. Hmm. Nah nemu ku dua iko nya bisi ilmu nama ba aku dua iko nya bisi ilmu lah. Oh ya ya. Bukan nya lebih hari nya kini ilmu dua kita nak nemu. Ha. Ha lebih kurang bukan nya lah cerita nya tadi. Ha. Nyaru nya maksud eh ke untuk nyaru lah. Hmm, ya. Belum ada oh ya. Yang do experience itu. Ya. Lepas dia kata menyerupai. Menyerupai. Ha, boleh meda mayuh kes menyerupai. Sebelah sebelah tu pun bisi berkena. Ya. Ke sida maul bisi ya. nya. Semua sida, bersamaan. Ah, sida boy ah. Nah enggau Zul. Ah, Zul. Si kena bukan nya. Oh. Ya, ya. Tapi lepas utai nya amat keti rumah dah. Nang susti iya berupa utai nya. Ya malik dia jadi ah, orang nya. Ya oleh, Ya. ah, ya oleh Ah, jadi ya. orang yang kita kenal. Ya. Sedangkan yang ukai. Ya. Ukai. Ah. Okey, nya jadi cerita nombor segmen keterubah. Ya, segmen keterubah nya. Okey. Okey. Agi Wah. agi lembut, agi Agi lembut nya. Munyi ko ya ah, ba kata nuan selalu Ah. deh. Bila utai nya nyadi ba kita, eh, Hmm. kaya umur kita berapa pun. Ya. Apa utai nya? Kita madah Memang membuatkan kita ingat ingat yang Ingat benda nya, bila. ya. Bila. Ah. Kita kita main ngau kaban-kaban kita agi umur 5 tahun tu. Kita enda ingat asal ko. Ah. Ah, ya. Utai ke nya Utai nya ke ngasuh kita ngasuh kita ingat. Betul. Ya. Bayang-bayang sampai Hmm. bila-bila. Dia tuai ke, Ah. dia tuai ke tu. Nama meh utai nya subak ni. Ah, ya. Kan? Dia fikir Ah, baru dia dah. Fikir baru ya. Okey, jadi ni adalah cerita kita buat segmen Segmen keterubah. Okey. Enggau Ken. Enggau Ken. Lagi kita uh, bergulai baru buat segmen ti kedua berdalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kita ba Senayau Nyeregu Podcast untuk segmen kedua. Kita lagi begulai enggau Ken. Ken. Itu. Okey, tadi iya dah bekunsi ke kisah pasal nyaru. Ah, nyaru. Ah, ya agi ba KK suba neh. Ah, ba KK. Ah, Kota Maya Kinabalu. Tanya aku umur 5 tahun. Ya, 5 tahun. Pengalaman pahit banyak bagi aku. Lapan nya Ya. dikenang sampai bila-bila Ya. katanya. Lepas kita budak benda teh. Nang Ya. seram teh nya. Nang Ya. seram untuk kita. Anggapnya nya macam tanya aja Ah, tapi- ilusi. Bila dah besar itu baru nak kena nama untuk Oh, cuba nah. baru Ah, terfikir baru nak. terfikir. Ah. Okey, jadi Nona dah ready untuk cerita yang kedua. Kedua. Ya udah. Okey. Kita teruskan. Teruskan. Okey, cerita ti kedua tu cerita ngasu. Okey. Maya nya umur agi 18 maya nya. Nitih bala sida aya ngasu. Laban aku kai jenih nya deh. Orang orang madah kandi anak orang negeri. Oh. Tapi teleba ga. Oh. Nyadi suah enggau orang ngasu tu kadang nya meh orang madah enti utai nya utai nyelai nya akan nyadi. Iya akan nyadi sekali dalam pengidup kitai mesti bisi utai baka nya. Nyadi sehari nya laban ini niang ini ku tu tadi iya bisi kebun anah besai mayuh lah reti tadi kebun anah orang kelia deh. Jadi madah din sanu ku iya madah chok ku iya. Dia mayuh nenah ku iya. Ka meh munsang ngachau nenah ba kebun dian ku iya. Nyadi malam nya kami dah besemaya enggau aya aku siko, tunggal ku tunggal ku dua iko nyadi empat kami malam nya. Empat iko kami. Nyadi kami nurun nya dalam urung pukul lapan ke nya lah. Pukul lapan lebih pukul semilan ke nya enda ingat. Nyadi datai ba dian jalai jalai. Dah dah lain asai lah. Engka nya muyuk diri ke baka ni ke kitai enda menemu kitai temu nyeregu nyeregu agai babah tu. Ukai kitai meda baka ke diatu. Babah kitai paham paham kitai baka nya. Nyadi datai ba kebun ini kami nya tadi uhh agi uhh ngechik ngechik oh tu iya pakai musang buah nanah tu. Aram kitai katah kin ku iya. Ngipak ba datah din. Niki pun kayu kami. Niki duduk dia ngisap-ngisap apa semua. Aku baka aku tu tadi. Muak muak ke kiba kitu bala aya aku tunggal aku tengah-tengah uhh eh dua iko tai tunggal aku dua iko tengah-tengah aya aku ba muak ke kanan kin. Nyadi aku muak kiba tu meda jalai penatai kami tadi. Jalai penatai kami tadi. Mayuh rian iya ga nya maya nya bulan bulan sebelah bulan 12 iya ujung taun ujung taun dah. Meda kan um lagi pulai lagi jaku ku jaku ati dalam iya enti bisi rian labuh agi. Pama mah bisi bai pulai ku. Meda puah puah meda nama utai nya ka aku. Meda Ai nama nya tinggi meh aku. Tinggi utai nya iya agi petang leh aku enda berani nenggau nya. Enda berani nenggau nya laban nemu ku nya ukai nya laban peninggi rian nya tadi enggau utai nya sama peninggi utai nya. Keni kitai nyebut nya nemu Utai tinggi nya meh. Utai tinggi nya. Ya. ANTU tinggi. Ya. Slow motion main nya dah bejalai dah. Ayun ke jari baka nya peda ku nya. Ha. Ya. Peda ku nya. Aku aku tu tadi meda tunggal ku deko enggau bala aya ku muak kanan kin. Kak meda orang orang tuai madah anang kena kena mana anang negur ku Melayu anang negur mana diau laban lagi kap anang ngelara ya laban kita ka pulai ngo jalai nya baru lagi ya ah munyi kaban kita tadi nya anang anang ngelara ya diau aja jadi uh, udah udah meda tanya tadi dalam dalam hati kan sama tanya Asai ke bula iya nya tadi peda kitai. Oh. Laban ti meda nu enda patut nadai mensia ninggi. Nadai mensia ninggi nya. Ya. Kuruh, kuruh utai nya. Oh. Kuruh. Nda nemu langkah orang meda bisi masung-masung mimit tapi utai nya peda aku kuruh utai nya peda aku. Ya. Nyu ka sebaka pengkayu nya. Baka pengkayu nya meh. Lebih kurang ke nya lah. Ha. Betis nyu bela pengkayu nya. Lebih kurang ke nya peda aku. Bisi ti utai nya sigi amat ba babas utai nya. Ya lah. Ya. Enda iya ba. Ingat ke ingat ke aki ku ka main usi-usi ti nya. Utai kelimpah ari ke tinggi nya teransat iya ga. Lir. Oh ya. Ha utai nya. Jadi nya antara ke dipeda aku nya utai utai tinggi nya lah. Utai nya dia babas dia baka sida nya tadi nya sigi dia udah babas sida nya. Dia babas dia suka dia ba utai nya. Nya lah cabaran orang ke ngasu. Ngasu ya. Nadai utai bulih pun maya nya. Nadai. Nadai bulih utai. Enggai munsang. Aku orang madah enti kitai. Udah meda nya enggai meh. Nadai ke jelu. Enti orang ke ngasu-ngasu. Ti baka kitai ke tai nya Cina nya nadai heng nya. Iya. Nadai heng nya. Ong ku iya. Pukul berapa meh nya? Dah sira laun hari ke? Pukul 8 pukul 9 ke anggaplah pukul 9 nurun maya nya. Oh. Nya ke nya enda ke nyentuh. Jauh pejalai. Jauh nai. Datai dia bisi sejam nya kia. Jauh jalai lubah-lubah. Nyadi ka masuk agi kebun tadi. Udah meh udah iya dah mupuk-mupuk. Tang enti kitai ditu iya nyeregu tu bedau ditu. Nadai perasaan aja nya. Perasaan aja enti ditu nya enti dia ditu. Tu nunggu ditu ditu. Ya nya orang madah. Ih aku. Nadai utai. Laban kitai fokus ka ngulihka musang. Jadi kelawak kitai lah reti tadi. Berapa umur nama nya? 18 umur iya nya. Agi muda. Tapi umur dah maya nya dah bai orang ngasuh. Sigi dah. Bagi bagi kita, bagi kitai lah lelaki tu rasa memang best lah. Best zaman nya. Kitai ka enggau orang bah. Betul ya. Utai nya nadai pasangan sebenarnya. Enda enggau enda mengawa. Lepas tu tunggal kitai aya kitai kati ne kitai enda enggau. Enti orang bukai engka enda enggau. Ha. Mina nyangka lah nya. Nya mula lah experience Experience siku-siku. Nasib siku-siku. Ya. Ha, kitai betemu ngutai nya. Ya ukai-ukai semua orang ke dalam pengidup kitai tu. Enti orang madah orang enda percaya ke utai nya. Mungkin iya bedau ngasai ke utai nya. Iya bedau terpilih. Ya konon-konon iya otak iya tu dah moden lah utai baka tu. Dini bisi utai baka nya. Utai nya enti iya dah ngasai sekali baru iya nya lah. Baru iya akan nemu. Baru iya nemu. Ya. Ha. Sebab kebanyakan orang yang dikangau kami ke podcast semua memang orang yang pernah merasa. Pernah. Tapi utai tu enda ulih direka. Enda ulih. Enti nun bercerita iya reka-reka temu. Temu kita iya bula. Hmm. Tu memang based on experience orang. Anang enda percaya. Tapi nya lah kita takut anang kelalu takut. Berani anang ga anu kelalu kitai berani. Taksub anang ga. Taksub anang. Jadi ke kena kitai merindang jadi ke ensera kitai aja utai nya. Kenya aja utai nya. Tapi baka nya meh utai nya enti kitai meda utai nya senayau sida iya nadai nyengenda baka nya baka cerita TV ukai ke nya. Jadi jauh meda iya. Nadai. Ya, siti utai tu kitai berani ulih tang mulut ka jaga eh nadai utai ku nya. Nama ni ni utai nya. Oh anang ukai buka nya ya. Anang cabar ya utai nya. Utai nya enda tau dicabar. Nya lah munyi ku aku tadi iya pun makhluk Tuhan. Makhluk ya betul. Cuma kitai antara kitai enggau iya bisi bisi sempadan. Sempadan ya. Betul ya. Bisi batas ya antara enggau kitai. Betul betul betul. Okey. Jadi nya cerita nombor segmen kedua. Ya nya aja cerita ya. Nya kira nya ngenda daripada ya. Laban wih. Amat tak enda enda logik manusia setinggi pokok durian. Enda meh ya. Mata normal. Nya baka sama kisah aku episode satu. Ah betul. Ah. Aku ingat gopo ga. Ya. Okey, jadi kita ngetu dulu ba episod episod nya ba segmen ti kedua. Segmen kedua. Lagi kita begulai baru enggau Ken dalam segmen ketiga di dalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey begulai baru kitai ba segmen ti kepenudi bedalam Senayau Nyeregu Podcast. Kitai begulai enggau Ken untuk episod eh episod segmen ti kepenudi. Segmen ti kepenudi tu. Okey, jadi segmen ti kepenudi tu panjai singkat cerita ne. Oh. Bukan ni. Engka singkat kini kita nemu. Oh ya lah. Oh. Cerita ya lagi. Lepas dia bisi. Kan nerang ke pasal. Ya, pasalnya lagi ya. Segmen ya, utai ke tito lah lagi kita akan medak. Kurasa kita pun nak sabar ga medak nama kita di bantai. Tu kurasa temuai kita yang kedua bisi mai bisi mai peralatan, peralatan. Tapi ya ukai paranormal lah. Ukai paranormal. Ya ukai paranormal. Ngai kita salah anggap. Bekai arti suka medak Utai Jelu. Jelu Jelu di baganya. kampung. Ah, jelu kampung. Ah, lagi yang nerang kita nama maksud utai tu. Ah, utai kerebai Ah, ya. laban kami dua aya pungai. Kami dua aya pandai-pandai nerang Oh, nama utai mereka nya. salah. Kita tanya tuan punya badan. Oh. Okey, jadi Nanda ready untuk cerita ti ti ke penudi tu? Ah, okey dah. Okey, kita teruskan. Okey. Aku tu laban ke rindu ke ukai Forestry Corporation ukai ukai SFC tang aku tu rindu meda jelu di kampung laban kitai ka nemu nama bansa jelu ke agi bisi di kampung kitai tu. Nya motif iya sebenar iya. Paling target aku nya tadi clouded leopard. Nya ke peda aku. Uhh kini kitai ngangau nya uhh. Nama bintang ka ukai? Iya lebih kurang ke nya tang ukai ukai mesai panther kitai mit agi iya. Oh jelu mayau lah nya. Jelu mayau. Jelu mayau. Oh jelu mayau ya. Jadi tu kamera kamera trap ke. Dikena aku dia nyu jai tu laban tupai tu pangkil enda nemu nadai utai utai pakai agi kini. Oh nya pangkil lah. Nya tu pangkil lah. Jadi mayuh orang nanya camera trap tu. Tu aku meda komen ba uhh channel ke baka aku ga. Oh okey. Masa camera trap bang uhh camera trap tu boleh rakam hantu ke ku iya. Enti ari aku empu, pengalaman aku masang kamera trap tu. Camera trap tu iya enda ulih berfungsi enti nadai objek ba depan laban iya sensor. Oh, iya bisi sensor. Sensor tu pesu duit ti tu. Biasalah pattern iya. Tu kamera iya ditu tu. Jadi enti malam hari utai tu berapi tu infrared iya tu. Infrared iya. Jadi tu iya detect objek. Objek yang bisi area nya. Mansa apa semua. Ya betul. Jadi Biasa aku ninggal ke kamera tu seminggu nadai lama. Bisi orang sampai sebulan bebulan-bulan lah. Jadi ambi ku kamera tu tadi iya ga bisi bala sekeda nanya kamera tu ulih ngerakam antu nadai ulih ngerakam antu utai tu. Tapi maya ku ngambi kamera tu udah seminggu udah tinggal ka aku udah tujuh hari jadi ambi ku ambi ku memory card pasuk dalam telefon. Iya ngerikut utai ti nadai ba depan nya. Nadai utai. Sedangka kamera trap tu iya befungsi enti bisi objek. Bisi mah baka pelanduk dah rikut iya uhh babui. Nang sigi dipeda utai ke. Kali tu ku ngambi kamera trap tu nadai utai ba depan. Ambi utai tu Ambi ku memori ditu pun ulih meda video ga direct ulih. Tang ambi ku memori card pasuk ke agai telefon. Pasuk agai telefon ke meda engka bisi kini nyenguk-nyenguk kini senayau sida iya. Nadai ga bisi utai. Kuat ke aku iya empu volume iya dinga aku. Orang nyapu baka orang nyapu. Ti enda orang nyapu orang mansa mensia anak peda. Jalai ja jalai ngindik daun kering nya tadi. Oh, bunyi. Bunyi aja empat footage iya. Laban ke aku tu ukai ukai uhh keni orang madah ukai paranormal padam ke aku. Laban aku enggai muyuk diri empu utai. Ya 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 ya. Uhh. Ukai ke kitai enda percaya ke sida tu tadi. Enda. Lebih kurang baka nya lah camera trap tu. Camera trap. Udah nya uhh barang ti kedua tu. Kamera night vision tauka kamera infrared sama ga kamera infrared ya sama ga ya berapi ditu ya untuk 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 malam ti utai petang meka tu ulih peda ya ulih peda nadai bung ngena lampu nah libuh libuh lampu infrared infrared sama laban aku tu uhh baka nya ga kadang aku tu agai jambatan jambatan agai jambatan Yalah ngiga muka meda baya. Meda baya nya. Laban laban konten ya, iya pun bisi YouTube channel Surya Selingan. Ya engka orang buring kini. Ah nya ngawa. Apa nama Ya Ken BNC. Ken? Ken Ken BNC. Ken BNC. Ya ya pasal baya. Baya. Ti diatu dia kurang masa camera trap tu. Laban nadai orang ngulu mai anak enggai ke. Ya ya ya. Kasih kasih bala anak. Nyadi nya meh kerja aku kadang-kadang enti ku tepikir ka agi sungai lalu agi ka kami duai uhh bini ku enti agi sungai tu tadi. Kada iya nganti kereta. Semina ngulu lah. Ngulu ka aja dan kitai nganti okay. Nyadi kitai tu lebuh ke kitai begiga ke jelu nya kadang peda mata mata jelu nya ti baya nya tadi. Enda mukai-mukai ti tu tadi. Kadang enti utai nya dah ka pansut-pansut, ya mata mata utai nya nemu nya mata ke tauka iya bebentuk objek berapi ti baka nya. Haa utai nya. Rikod ko alang-alang nya dah pansut. Ukai madah diri berani alang-alang dah pansut rikod meh. Rikod ke aja. Berapa minit video tu. Dalam 30 second baka nya. Haa. Ila sida viewers akan meda. Akan meda. Ya. Okey. Video nya. Video nya. Kami dah akan berkongsi dengan kita. Akan berkongsi. Ya. Udah nya baru tu tadi. Sama ga aktiviti laban baya tu iya aktif lemai. Oh. Maya nya lah kitai ka ka ngerikod sida iya. Sama ga meda utai nya baru ga. Meda utai nya. Nyeregu nya normal. Tang iya enda datai ditu. Reti tadi mungkin energi iya. Ukai niat ka ngachau kitai mungkin enda iya nyeregu ditu tu normal lah. Oh ya lah biasa nyeregu. Kali jauh ah tu kali tu jauh aku meda tu dampit. Oh. Ah ke video lama taun nyin taun nyin kemari video tu. Ah. Ah lebih kurang ke nya lah. Oh. Hmm. Jadi jadi ya ke enti kita betelah ke sebut besebut ke antu tu ti ke nya. Hmm. Nadai nya ngena anu seketul meda iya nadai. Hmm. Tu pun apa ngena bateri. Tu cas saja. Oh meh cas. Tu bateri. Oh, tu Tu bateri. tu ukai dia untuk ditinggalkan, tu memang untuk kena Ya. ngambil. Ya, tu ja Ah, Tu ditinggal. ja ditinggalkan. Nya mesti tadi kam dah jelu kai ka anu nya. Bukan Tang sih kai niat ka ya. ninggal. Kalau aku ninggal ke ya tu ba baruh jembatan ba Samariang. Sama meh. Ngerikut nadai utai. Tapi bisi bunyi. Alai. Nya nadai bunyi. Senyap ke nya. Nya bunyi ko aku tadi iya nadai ulih ngerakam ti nadai objek. Bereti tadi enti iya ngerikut nya bisi orang meh dia mina enda ngerakam aja. Oh. Okey. Nya equipment ke dikena dikena Ken. Oh Ken tu bila iya bejalai ba dalam apa? Rindu rindu ati. Rindu rindu ati ka meda utai lah. Laban iya pecinta haiwan. Pecinta haiwan. Flora fauna. Flora dan fauna. Flora dan fauna. Okey siti agi ke sebedau kita anu nya neh. Okey okey. Camera trap tu ku enggau anak ku. Bisi ba kawasan air terjun ba Santubong dia. Hulu kin. Hulu kin. Udah nya udah neresa dalam dalam agi lah. Jadi lebuh ke masang lebuh ngerikod diri empu okey saba-saba da buaya ne. Lebuh aku nda jaku Iban aku jaku Melayu. Rekod. Anak aku begaruk ke kaki nyamuk bekampung. Begaruk kaki malik belakang. Aku malik iya ga. Ngai ke muyuk anak tu muyuk ke nama nya utai nya ke aku. Nadai ngai ukai ke nya aku. Diau ja. Utai tu enti iya nunik kitai diau ja. Nama ti peda suah ne? Nadai peda utai. Orang bejalai belakang kami. Baka iya ngulu ke aku. Bejalai belakang nya aja ukai ukai dia ukai nya ditu. Sigi belakang iya malik kami duai. Mensia nadai peda. Bunyi. Bunyi aja. Bunyi orang jalai. Nitih ke seduai. Nitih kami duai iya. Ha. Bisi sekali malam nyukai masang kamera trap ngiga ular. Ba ba damai Santubong nya meh. Kadang-kadang nya tadi mai ku utai nya ngo ngayat ular nya hook nama iya. Berangat sepi ku. Ujan beketu baru udah ujan beketu babah. Angat tu. Apu nama tu angat meh aku. Tu nandai chelap baka ke asai duai dek meh tu. Chelap tang tu angat berasa ai tai nya ngimbai dek sebenar nya. Iya empu energi iya nah. Energi iya. Aura iya. Nadai ku nemu nusi cerita tang utai baka nya lah enti ngasai angat-angat dinga orang bejalai tebabas. Iya meh nya utai nya. Enti dek enti kitai agi ka ngadu ke pengawa kitai terus ka aja nama tu nya anang diau nya anang celupa anang celupa lebih kurang ke nya lah. Ya okey okey kitai ka bekunsi ke gambar gambar ke dilukis aku laban kaban aku ulih meda jadi kami duai tu. Collaboration tu ari jauh iya nya content paranormal ka aku ukai tapi tegal ke kawan tadi nadai salah nulung kitai melakar tauka ngelukih draw iya keni gaya pendiau ti tu. Enti kitai enti kitai diau da babas tu kadang orang ngumbai nya genderuwo enda semesti genderuwo iya mayuh baka ke gambar tu. Ulih peda kini tu kah? Ulih. Ulih ulih beri nah ke. Tubuh iya bebulu beketu baka Bigfoot lah senang cerita. Baka Bigfoot. Tang pala iya kadang pala katak, pala katak betanduk baka ke peda. Ha. Mata merah. Mata iya merah. Utai tu selalu iya mesti merah. Ya lah. Mesti merah. Ha. Ke tu siti ah, tara contoh iya. Ha ya lah. Tu sama ga utai ke dipeda iya ba babas tadi babas tu kurang kitai ba menua kitu tu sawit. Okey iya explore agi sawit sama ga baka tu uhh iya madah mirah tulik uhh gaga asu mirah mata iya tuan ke nang sigi mirah mata utai nya peda iya. Uhh. Kena utai nya selalu ngagai orang mayar orang asu ne suruh meda mata mirah. Ti lebuh ke ujan nyala. Oh ya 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 ya. Boleh jadi sida iya tu. Nya kadang aku nyo nyo lari mimit ari cerita laban ingat ke cerita aki ku suba deh. Aya iya suba. Nya lama dah cerita tu. Jalai kampung. Jadi iya bisi ka dua hari iya nadai pulai. Ha bisi ka dua hari nadai pulai aya iya tadi. Nyadi digiga orang, temu orang tang duduk ba bandir. Nadai sik baka telih-telih nadai tang baka tinduk. Tang udah anang nyebut MATI nya udah parai udah temu orang. Boleh jadi bansa tu lah. Temu orang ba bandir. Bisi cerita baru. Kitai ngasuh panjai mimit cerita tau ba area-area bau katah kin agi sempadi. Kenya ga temu orang ba bandir ga ngasuh kediri aja nadai ga duduk ba bandir ga baka tetinduk ga orang nya. Udah nya gambar ke enti kita bejalai ke babas tauka kampung utai ke kadang nya orang madah nya. Pokok tauka daun nya tadi fotosintesis kadang-kadang ukai ga. Tapi nya pulai ngagai kitai empu lah pechaya ke tauka enda. Tu antara antu jelu tu ke ngasuh daun yang kebut. Ti tempat nya nadai angin temu beguyak daun-daun ukai pun kayu daun selalu iya. Tapi nya baka sawit ke malah. Ya tu sawit laban Kaban aku nya kemari meda nya utai tu ba sawit. Ha utai tu. Tu daun maya nya iya iya explore nya iya meda daun yang kebut utai tu. Ngachau. Ngachau. Boleh jadi ga utai bukai ga ukai iya tu aja. Iya tu mayuh macam bansa utai tu. Okey. Udah nya bisi mega ke betanduk. Bisi ga gambar bukai mungkin aku deka share enggau sida iya ila seduai iya. Betanduk nya peda baka iblis iya. Tu antara utai nya tadi lah. Okey. Yang ngenang ke ba tai nya nya besawit nya tadi ya. Baka nya lah enti kita follow episode pertama. Ya. Keterubah. Keterubah ke cerita aku maya kami ke nulung orang ke accident. Baka nya lah utai dipeda kami. Ah sama baka nya. Chelum, sama baka nya. Laso, pening. Iya ke kumbai kami bala orang nya sama enggau accident. And then kebetulan nya ba sawit ga. Mungkin baka nya utai peda kitai ba sawit. Engka sebaka kini, sama bansa kini ya. Okey. Suku juru ya. Suku juru. Okey, jadi nya adalah cerita yang ke udah dikunsi. Ya okey, yang ketiga tu tadi ukai ukai cerita yang menunjukkan kegunaan nama experience ti dah ditangkap ya ngena keti kita ngau tu tu. Tu camera trap. Camera trap enggau tu kamera infrared tauka night vision. Night vision. Ti fungsi iya ukai kena iya nangkap utai nya. Ukai. Kena iya meda jelu. Jelu iya kan nemu agi bisi enda jelu iya ke kumbai orang dah pupus nya rare yang rare. Iya ukai paranormal. Tapi enti sigi udah utai nya ka nunjuk memang iya akan bisi. Tapi naka ke diatu bunyi aja lah utai nya. Bunyi aja. Okey alright jadi nya adalah tu mana experience wah experience pengalaman udah dikunsi Ken enggau kitai dalam episod ke 12 tu. 12, episod 12. Enti baka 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 memang paranormal sigi iya pun bisi mai alat nya ga. Equipment tang nya memang alat paranormal lah tu ukai ukai lain. Okey jadi tutup. Tutup untuk episod ke-12. Terima kasih ngagai nuan Ken. Ya, terima kasih. Ya. Laban udah sudi begulai enggau kami dua ya. Ba tadi meh ba podcast kami dua tu. Arap kitai bisi ulih betemu baru. Ya, betemu baru. Part tu. Agi bisi cerita ya. Meda sambut orang bekeni. Ya, ya. Okey. Alright, jadi terima kasih sekali lagi ngagai kita semua ke udah follow kami dua ya sampai ke episod ke-12. 12 hari episod 1 sampai 12. Okey. Harap kita terus nyukung kami dua ya. And then anang lupa tekan butang loceng. Awak kita nerima notification. Share. Share, komen, like semua. Gigi lepas bisi cerita, kita enda ulih datai ngagai tempat kami tu untuk shoot bercerita. Kita tau nganjung email ngagai podcastsenayaunyeregu@gmail.com. Okey, bisi maya kami dah akan nusi cerita kita lau. Sabar okey. Aku udah udah nganjung nya sabar. Sabar dulu. Mayuh sigi udah bisi mayuh dah nganjung ngagai aku tapi bedau bisi dibacha kami dua ya laban kitai meri awak ngagai temuai kitai dulu bekunsi ke kisah. Okey laban faham ga kitai enti ngaga podcast ba outdoor tu memang kadang-kadang hari ujan nan tu nyangkung amai nya lah kami akan becerita pasal kisah-kisah ke di email kita. Okey, jadi kita nutup channel channel kita nutup episode kita ke-12 tu. Begulai baru kita episode 13 ila enggau aku Isna. Enggau aku Harry. Ba dalam Senayau Nyeregu Podcast.